kui oleks, kui oleks mulle löödud, siis ma oleks ainult sees. Nii suuresti. Oh, see on kiva. See ära, see ei ole. Helisa. Ise nüüd, ise nende mängida vaatama, mis sa pead nagu teiste puhkud. Ja ei saa kohal piiri peale. Anna talle see puhkud, et väga hästi võid. Vaata, kui ta plokki läheb peal. Ai, nüüd ei näe. Kui meil on viie, siis on palju parem. Kas see plokkist hakkab eriti? Vaata nüüd, ei siit poolt ole nii äge, vaata. Kas seal on mingi mäng, aga... Sealt poolt näeb normaali. Seal on veel üks kahekümne. See on sellepärast, et neil läks pikaks või sellepärast, et neid alustavad üle. Või noh, neil oli üks mäng hästi pikka. See käidi veel laadlik. See on hea mõte hakata soodega, mis siis ei kulu mängust, mille siis teisi soendusele.
Se bisogna nagu midagi keerata. Thank you.
Thank you.